yawng ngwipyaw a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, aten jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, tutdawng e hpring tsup nga u ga. Anhte mungga hkam la na matu shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hpe hti na re. Ma kaji hpe shi hkat mai ai lam hta sharin u. Shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai. Ma ni hpe sharin mai ai aten ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng e mungga hta anhte yu ai shaloi, ya sha hti mat ai hta, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u. Teng gaw, anhte a kashu kasha ni hpe anhte galoi aten sharin ai baw ta? Nkau mi gaw tsun chye ma ai, kaba wa jang myit su wa na re, nga na anhte tsun ai. Rai timung, anhte a kasha ni kaba wa magang lam dam magang re, kashu kasha ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a kasha ni kaba wa jang lam n dam na matu, lam n yit na matu, garai ra ai lam hta hkawm sa chye wa na matu, mungga hta tsap chye wa na matu, anhte a kashu kasha ni hpe anhte galoi aten anhte sharin na, sharin mai ai aten gaw, galoi aten ta ngu shaloi, naw kaji nga yang re. Naw kaji nga aten kaw na anhte ma ni hpe sharin ra ai. Dai na mungga hta tsun ai, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai. Shi hkan mai ai aten gaw naw kaji nga aten re. Ngu mayu gaw, kanu kawa ga hpe naw madat nga ai aten, kanu kawa ga tsun ai hpe shi naw madat ai aten gaw anhte sharin ra ai. Nkau kashu kasha ni kaba wa jang, kanu kawa tsun ai ga n madat mat ai ni law law nga ai. Kanu kawa tsun ai ga hpe n madat mat ai aten, n kam madat ai aten sharin yang, anhte a kasha ni galoi ma kaja ai lam de du na n re ai. Yang gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u. Shi hkan mai ai lam gaw, shi a myit masin kraw lawang hta hpa ningma re n nga shi ai aten, hpa nsam re n nga shi ai aten, ahpraw asan naw rai nga aten, anhte sharin na matu re. Karai Kasang a mungga hte anhte sharin na matu re. Kaba wa yang chye wa na ra ai, kaba wa yang myit su wa na ra ai ngu gaw, dai ni anhte grai shut ai lam re. Kaba wa yang she, kaba wa yang she ngu ai gaw anhte nam lu grai hpang hkrat mat sai. Dai majaw, naw kaji nga aten sharin ra sai. Dai majaw, ma hpaji hpe hkaja ai sara ni gaw ning nga tsun ai. Ma ni gaw kanu a hkritung kaw naw rawng taw nga ai kaw nna, mungkan a lam hpe pung masum yang pung lahkawng shanhte sharin la ngut sai. Shanhte n chye shi ai gaw chyi mi sha naw re. Dai majaw, ma kaji ni hpe galoi aten kaw na mai sharin a ta ngu shaloi, naw kaji nga aten mai sharin ai. Dai aten kaw na anhte sharin wa ra sai. Karai Kasang a mungga hpe dai aten kaw na anhte tsun wa ra sai. Karai Kasang a mungga hpe dai aten kaw na anhte shanhte hpe tsun dan ra sai, shachyen ya ra sai. Mungga hta hkawm sa chye wa hkra anhte lam madun ra sai. Kaba wa yang shi shi chye wa na re ngu gaw, dai ni anhte na matu grai n mai byin ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai hpawt mungga hkam la nga ai ni, dai ni anhte a kashu kasha ni, myit n su ai ni nga zawn, myit su ai ni mung law law rai na re. Dang myit n su ai kashu kasha ni a background hpe anhte yu dat yang, kaji ai aten hta shanhte ni sharin achyin ai lam hta grai gawng kya wa ai majaw re. Kaja ai hku na n sharin ai, sharin shut kau ai lam ni a majaw, dai ni kaba wa yang lam dam mat ai kasha ni law law nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta law law rai nga. Naw kaji ai aten kanu kawa hte atsawm nga nna, kanu kawa tsawra myit hpe atsawm lu la nna, kaba wa ai, kanu kawa ga sharin shaga ai lam hpe atsawm sha madat nna, kaba wa ai kasha hte, kaji ai aten kaw na sharin shaga lam n nga sha, sharin shut kau ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hpe shingdaw dat ai shaloi n bung ai. N bung ai. Dai majaw, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u. Shi hkan mai ai lam hta sharin u. Shi hkan mai, shi naw lu hkan ai, naw lu madat ai, naw madat ai aten gaw anhte sharin ra. Shi naw hkan mai ai lam gaw anhte sharin ra ai. Sharin n shut na matu ahkyak ai. Dai majaw, myen ga malai gaw ning nga tsun ai. Nge de achyin, chyi de ahti, chyi de achyin, ti de ahti, nga na, myen ga malai hta dan nga tsun ai. Kaji ai shaloi na akyang gaw kaba wa aten du hkra re ai. Kaba ai shaloi na akyang gaw si aten du hkra re. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni a shawng lam asak hkrun lam hta, garai myit ra ai lam hta, garai a hpung shingkang a matu, garai ra tsaw awng sharawng ai mungga lam hta hkawm sa chye wa na matu, naw kaji nga ai ahkying aten, shanhte hpe naw jum lang mai ai aten, sharin shaga mai ai aten, anhte sharin ra ai. Aten lai mat jang, sharin yak mat ai. Sharin yak mat yang, dai ni anhte na kashu kasha ni hta e, kaja ai lam de du wa na matu, grai ra ai lam de du wa na matu yak wa ai. Dai majaw, shanhte ni na asak hkrun lam htaw dingla wa yang pyi lam n dam u ga, naw shanhte naw hkam la lu ai aten, shanhte naw hkam la mai ai aten, anhte sharin ra ai. Matut na mungga shakawp laika, daw kaba 23 kaji 13 hta ning nga ai, ma kaji hpe n sharin ai hkum nga it. Ma kaji hpe n sharin ai hkum nga it. Dai majaw, ma kaji ni hpe anhte n sharin ai sha, dai hku tawn da na, kaba wa yang chye wa na re ngu na anhte dai hku sha tawn da ai nga jang, anhte a kasha ni gaw kaba wa magang, lam dam magang sha rai na re. Dai majaw, ma kaji hpe n sharin ai hkum nga it. Sharin nan sharin ra ai, tsun nan tsun ra ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte kaji ai kaw na sharin ya ra, kaji ai kaw na tsun ra. Dai rai yang she, kaba wa jang, dai mungga hte n yit n shai asak hkrung wa na ra ai. Karai myit ra ai lam hta mungga hta hkawm sa chye wa na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe galoi aten sharin na, ma ni hpe sharin mai ai aten gaw galoi ta, naw kaji nga yang re, kanu kawa ni hte rau naw nga nga aten, naw kaji ai aten, chyu chyu ai aten kaw na dai ni anhte sharin ra ai. Karai a mungga ni hpe anhte tsun dan ra ai. Karai ra ai lam ni hpe anhte shanhte hpe sharin ya ra ai. Dai rai yang, dai ni anhte a kashu kasha ni kaba wa yang, dingla wa yang pyi, lam n dam na re. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni mi sha tsun sai, n kaja ai lam gaw shanhte a kraw hta hpring taw nga sai re. Dai majaw, dai n kaja ai lam ni hpe shanhte sharin la ngut sai. Mungkan lam ni hpe shanhte sharin la ngut sai. Dai majaw, shanhte n chye shi ai lam gaw kachyi sha rai sai, lapran hta, dai n kaja ai lam, n hkrak ai, Karai hte n htan shai ai mungkan lam ni gaw shanhte hpe bai n ka-up mat u ga. Shanhte a asak hkrun lam hpe naw kaji nga ai ahkying aten kaw na, Karai mungga hte mai kaja ai lam hta anhte matut nna ja ja sharin lam woi ra ai re ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, ma ni hpe sharin mai ai aten gaw naw kaji nga yang re. Dai majaw, naw kaji, ma kaji hpe n sharin ai hkum nga it, nga na mungga hta tsun da sai hte maren, dai Karai Kasang a mungga hta, dai Madu myit ra ai lam hta, anhte a kashu kasha ni du wa u ga, hkawm sa chye wa u ga, dai Karai Kasang a mungga hta galu kaba wa u ga, naw kaji ai ahkying ten kaw na, dai Karai Kasang a mungga hte nang ngai anhte ja ja, anhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin, lam woi, lam matsun madun ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw dat ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a asak hkrun lam hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, tam lada ai hku chye na shangun let, anhte a kashu kasha ni mung Karai Kasang myit ra ai mungga asak hkrun lam hta matut nna hkawm sa lu ai kashu kasha ni rai wa u ga, yawng hpe kyu hpyi dat ya nngai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.